Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan ni mal kɛ nhiam ruacɛ dan banɛ lat kä Nuer Online TV. Ca lat ɛn ɣöö ci Anyuak community kiɛ bɛr tin kɔn tin te rɛy wec kä Pocala ci kɛn ram mi ca kuany ɛ Salva Kiir Mayardit, ci kɛn ɛ lo̱k, kɛn ram ɛmɔ ci nɛ go̱r ci nɛ kuany ɛmɔ. Ci kɛn Kiir Mayardit ci kɛn la riet ɛmɔ jɛn dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ 7 kä pay 4 ruɔ̱n 2024, banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ. Kɛn kɔn ɣöö rɛy lɛr kɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi jɛ dit kä Nuer Online TV channel. Dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kiɛ pay jɛ jek kiɛ jɛ liŋdu jɛn tämɛ. Dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn. Kä cu notification bell cu jɛ pɛl ɛn ɣöö bi jɛ tuany. Gua̱a̱th ɛmɛ subscribe bi nɛn kä bi gua̱a̱th dan deri comment thi̱n kiɛ deri like kiɛ deri video bä deri nyuak naath kɔ̱kiɛn bi jɛ nɛn. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi lɛr ɛmɛ bi nyuak naath kɔ̱kiɛn tin kɔn liɛŋ a thoŋ naath kiɛ tin kɔn liɛŋ a thoŋ Nuɛri. Banɛ ruac ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl ɛn ɣöö Anyuak community ci kɛ ram ɛn ca kuany kiɛ ca kuany la kuäär rɛy wec kä Pocala, South Sudan, ɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ lo̱k kiɛ kɛn ram ɛmɔ ci raandiɛn kɛ ɣöö ci kuany kɛn. Ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p raan cɔ la̱t kɛ jɛ kɛ ŋum mi ci Salva Kiir jɛ la̱t kɛ jɛn ruac ɛmɔni ban cu thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä lɛr ni kɛ tukdɛ. Ca lat inɛnɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci Anyuak community kiɛ bär tin te rɛy wec kä Greater Pibor Administrative Area. Ɛn Greater Pibor Administrative Area jɛn ɛ wec mi te bär kɛnɛ Murleni kiɛ Jɛpɛ ti kɛ kɛɛl thi̱n lo̱ nyuak kɛnɛ. Duundɛ te bär kɛ wecdiɛn ni Pocala, kä te Murleni kɛ dhɔriɛn bä, duundɛ nyuak kɛnɛ ɛn gua̱a̱th mɔ kɛɛliw cɔalɛ GPAA, Greater Pibor Administrative Area. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca bär ca kɛ kuny raandiɛn mi la kuäär, Salva Kiir Mayardit. Duundɛ tämɛ ci kɛn Salva Kiir Mayardit jiök ɛn ɣöö ci nɛ ram ɛmɔ ci nɛ go̱r kiɛ wut ɛn dan ca kuany ɛ Kiir Mayardit, kɛn ci nɛ go̱r wut ɛmɔ. Wut ɛn ca kuany ɛ Salva Kiir Mayardit cɔalɛ Nyiguɔ, Nyiguɔ Badɔk. Nyiguɔ Badɔk jɛn ɛ dhol bär kiɛ bariɛn kɛnɛ ti kɔn la bär, ɛ gat Anyuak kiɛ gat bär. Ram mi lɛr la National Legislative Assembly kä kum mi nan ɛ go̱r kɛn ɣöö bi ruec mɛn man ni diaal. Mi ci wut ɛn cɔal kɛ Charles Welo Anyɔny Gɛr. Ala Charles Welo Anyɔny jɛ ram mi nhiam mi la kuäär mi ca gua̱a̱th kulɛ gɛr kɛ ji̱n wut ɛn cɔal kɛ mɛ Nyiguɔ Badɔk. Ram mɛn te kuäär kɛn wen rɛy wecin wi̱ni, ɛ jɛn ram mi cɔal kɛ Charles Welo Anyɔny. Charles Welo Anyɔny ɛ jɛn kui̱c duɔ̱ɔ̱p dan ɛn gɛr kɛ jɛ kɛ jɛ kiɛ min gɛr Salva Kiir Mayardit ɛ bɛ gua̱a̱th ɛ bɛ jɛ moc kɛ Nyiguɔ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn cɛ jiɛɛn gua̱a̱th dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n ka bär kɛnɛ Murle cɛ wee lo̱o̱ wee ko̱r wee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn wi̱ni. Kä kɛ kɔr ɛ cua cu la̱t ni degree cua jɛ cu woc ɛ Salva Kiir Mayardit. Jɛn ɛ gat bär ɛn Charles Welo Anyɔny kä jɛ ram dan ɛ nhɔakɛ ɛ community bär rɛy kä Pocala. Ɛn gua̱a̱th mɔ ca cu gɛr. Ɛn tɛmɛ ci bär tin kɔn tin yan kä Pocala kɛ kui̱diɛn kä South Sudan ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛ ram ɛmɛ ci nɛ go̱r. Ɛ gat a pa̱ny duundɛ ɣöö ci nɛ go̱r kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ go̱r nɛ ni Charles Welo Anyɔny ɛ jɛ ram dan liŋ nɛ ro̱o̱da kä jɛ. Ci kɛn Salva Kiir Mayardit ci kɛn jiök. Kiir Mayardit cɛ wut ɛmɔ cɛ jɛ woc kɛ ji̱ lat kä juɔk. Kä ca jɛ lo̱k ɛn tɛmɛ ɛ kuäär, ɛ kua̱r in kɔn tin yan kɛ Pocala ci kɛn Salva Kiir Mayardit jiök ɛn ɣöö ram mɔ ci nɛ go̱r, kiɛ community bär ɛ kɛn ci kɛn ram mɔ ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ la kuäär kä Pocala, ci kɛn wä gac kɛn ɛ gɔ̱a̱r Salva Kiir Mayardit inɔ. Welo kiɛ Charles Welo jɛn ɛ jɛ ram mi mɔ ci kɔn a kuäär, ci kɛ mi liŋ kɔn ɛ. Ɛ jɛ ram ti kuäär ni wen kä Pocala, ɛn duɔ̱ɔ̱p woc kɛ jɛ ɛ Salva Kiir Mayardit, ɛ community bär i̱ kɛn kui̱c kɛnɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱p dan woc kɛ raan kɛ jɛ, ɛ kɛn kui̱c kɛnɛ, ŋum woc kɛ jɛ mɔ, kä di ni la lär, ɛ bär woc Kiir Mayardit, wut ɛmɔ ki wut la kuäär ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci nɛ ŋäc, kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛ wut ɛmɔ ci nɛ nhɔk, kä cɛ bi ben a la kuäär kä Pocala, cäŋ ni mɛn a gat ɛ bä ci nɛ go̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ, go̱r nɛy ni Welo kä ruaadɛ. Kɛn nɛy tin wa ruac kɛ kɔn, kiɛ nɛy ti kɔn tin wa ruac rɛy wecin wi̱ni, kɛ bär kiɛ kɛ Anyuak ci kɛn lat inɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱r nɛy ni ram mi liŋ nɛy ro̱o̱da kɛ jɛ. Ɛn wut ɛmɛ mi cɔal Nyiguɔ ci nɛy go̱r, rɛy wec kä Pocalɛ ci kɛ ruac mi ci kɛn lat. Ci ŋuɛ̈tni bä ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛ kɛn mɛn kɛɛl kɛ di̱t kɔ kɛ wecda kɛɛliw rɛy wec kä Pocalɛ. Ɛ kɛn ci nɛy wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Nyiguɔɔ ci nɛy go̱r kä ci nɛy bi lät kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔni ɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö dee yɛn go̱r mɛndan ɛn nhɔk nɛy ɛ. Kɔn kɛ di̱t kɔ kiɛ community bär kɛɛliw cɛ mat ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat, ci kɛ rɔ ruɔl gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö ci kɛn wut ɛmɔ ci kɛn go̱r ɛn ɣöö ɛn ɣöö ji̱ ramdan ɛn bikɛ ruac rɛy wec kä Pocalɛ. A jɛ lɛ dan in liŋ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ɣöö ɛn tämɛ ci riɛk ɛmɔ cɛ rɛ thi̱n kam kumɛ kä South Sudan, kɛ bär ɛn kɔn te rɛy wec kä Pocalɛ. Kɛ ɣöö ca kɛ kui̱ny kuäär mi ji̱ di̱t mi kui̱c kɛnɛ, kɛn ci nɛy go̱r ti nɛy kɛ kuäär mi ci nɛy rialikä mi bi nɛy bo̱th kä Pocalɛ ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ɛn ramdan go̱r kɛnɛ ɛ jɛn ram cɔal kɛ Welo kiɛ Charles Welo kɛ jɛ ram mëëdan ɛ lät kɛ kɛɛl wal kä liŋ rɔ kɛ ŋuɛ̈ni. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ɛn thur mi nɛmɛ mi guic ɛn ɛmɛ, kɛ jɛn community bär dan te rɛy wec kä Pocalɛ. Nɛy tin kɔn tin ciaŋ Pocalɛ kɛ kui̱diɛn. Tin kɔn tin la ruac ɛn ɣöö dee Pocalɛ dee wee dee kiɛ bär dee kɛ wee dee rɛy South Sudan kɛ nɛy ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Ci kɛn warɛgam ci kɛn gɔ̱a̱r kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ramdan ca kuany, Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ go̱r. Kɛn ni ɛ cäŋ a gatda mi kɛn i̱ kɔn nyuur thi̱n kɔn diaal. Bi nɛ kuany ram ɛmɔ jɛ ramdan bia bo̱o̱th kɛn i̱ ci nɛ ram mi ba kuany, ji̱n puɔ̱ny ji̱n kuäär Salva Kiir Mayardit ci nɛ ɛ go̱r. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ kueŋ piny inɔ. A jɛ lɛ dan iliŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath tin kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. A jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Go̱o̱r jɛn ɣöö bia nyuak kɛɛl kɛn in kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye.